Ya Allah, neubi hidayah keu peumimpin kamoe Mualem, beugeupike keu rakyat, bék geupike keu ureuëng droe saja. Ya Allah, Droeneuh leubeh teupeue, ya Allah. Watée masa konflik, kon ureuëng nyan mantong nyang korban, cukôp le rakyat-rakyat nyang tidak bersalah maté syahid. Ya Allah, bék neubi istidraj keu wakil-wakil rakyat, khusus jih keu Ketua DPRA nyang galak geurumoh dinas meumiliar, padahai cukôp le rakyat-rakyat nyang leubeh butoh keupada rumoh Wafa. Ya Allah, neupeusadar ureuëng nyan, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya-desya peumimpin kamoe, peujabat-peujabat juga wakil rakyat, ya Allah. Amin. Syedara-syedara meutuwah, doa nyoe nyang seulalu tapanjatkan, seumoga ureuëng nyan sadar bahwa udeb nyoe seumeuntara. Apabila ureuëng nyan geupeuroleh keukayaan deungon hal-hal nyang hana gét, hareuem, maka nyan istidraj nyang geubi. Seolah-olah seunang, tapi watée di akhirat akan geulakée peutanggongjawabkan. Harta nyoe han jeuet taba maté, apalagi harta-harta nyang hana gét. Syedara-syedara lôn meutuwah, neuposting ulang beutroh bak Mualem, beutroh bak wakil rakyat. Beupike keu rakyat. Ureuëng nyan jiéh mangat watée malam. Ureuëng-ureuëng gasien watée jiéh malam kan, angén jipot lupi. Pakon lupi? Kon kareuna AC, tapi kareuna terpal-terpal nyan hana lé ka ipot-pot na. Dan syedara-syedara meutuwah, tameulakée geutanyoe peumimpin nyang adé, bék peumimpin nyang pike keu ureuëng droe, pike keu putra keu nyan dana abadi, lampôh sawét 2 hektar sapo. Kon ureuëng nyan mantong nyang korban watée masa konflik. Tapeusadar Mualem, maka jih Allah hana geubi merdeka watée masa nyan. Mungken meunyoe geubi merdeka, cukup anco tanyoe dipeuanco lé peumimpin-peumimpin nyang hana ipike keu rakyat, ipike keu droe mantong nyang berkuasa. Ya Allah, neupeuamphon desya Mualem dan ureuëng-ureuëng nyan bandum. Seumoga bumoe Aceh nyoe beukeumbali lagée masa Sultan Iskandar Muda. Amin, amin.